tam jongle, nang banga kasi lunglai einem umlou. Amasapen in MS Studio channel hin ve ho jouse nabonchauvin kahin lemcheh uvin, aphat masa a kasei banga damva le content kahin continue ding kati bang chun tua hin, kei jong kadam in chule hiche content kahin continue na hi recording love song khat, joldei la khat, recording kahin bol uvin, hiche recording kahin bol pen hi chomcha na kahin highlight ding ahin, angainom um ding chu kagingchan. Tianga alasa hi koi ham ti jong chu kahin sei. Alasa hi aphat masa Gouguite ahin na, asa chu, tu chunga jong hi Gouguite mama chun ahin sa kit in, hiche tu chunga pen vang hi love song hitan na, angainom chu um ding chu mi katahsan jeh chun ka ngai utin chang khat le chorus. Tianga le, ka video hi ave atam jin ahivanga chu kavet in hile, 100 out of 70% hin subscribe lou hi avet tho na. Hichu lungset in subscribe nailou hon lungset tah a subscribe neibolpeh u, neikithopi uva channel hi hung khantou jinga, tianga le, content jong thah thah kahin doplut jing ding ti chu na, kahung kitep ahin tin. Hijeh chun, channel hi khantou thei dinga pan hin lah jing diu chu kakinep ahi jenge. Tun ala chu khatvei kangai utin. Setlei jal a nu in tam jongle, nang banga kasi lunglai einem umlou. Nasomai kamu jite, lungsung kipanan eilo dim ji. Lengdang ijat in hung tam jongle, lungsung lo dim ji. Nang bou nahi, setlei japa hoi. Mi ijat in tam jongle, ka it nin ka ngai pen nang bou nahi. Jalai a. Pi jongle la chu ngaichai tauvin na. La chu ngainom jong um ding, ngainom lou jong um ding, mihem lunggel kibang pon. Hijongle video apatna kona nahin vetna achaina chan nahin vet jeh in, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, mabana video thah hung jing theina dinga hi nangho nahin support jing uva chule ka content ho hi, music video hita hen, chule ipi lampang hita jong share eina bolpeh jing diuvin jong kahin tem e. Next video kimu kit kahseuvin, damsel sel te.